Halo, Assalamualaikum. Ketemu lagi di channel aku, Dayu Della. Buat yang pertama kali mampir di channel aku, halo, salam kenal, aku Della. Nah, seperti judulnya, kali ini aku mau sharing tentang satu produk yang menurut aku tuh amazing banget. Tanpa sengaja aku nemuin ini, terus aku kerasa banget manfaatnya, makanya aku mau sharing sama kalian, yaitu alat anti mendengkur atau noise clip magnet. Nah, sebelum aku jelasin lebih lanjut, jangan lupa subscribe dulu ya, like, terus kalau ada yang mau ditanyain, komen. Insya Allah kalau aku ada waktu, aku pasti baca dan jawab satu-satu. Nah, jadi awalnya tuh gini, pasca operasi itu, aku sebelumnya kan pernah operasi. Nah, pasca operasi tuh suatu malam suami aku tuh bilang gini, Bunda, kok tadi malam tidurnya bunyi? Hah? Tidur bunyi? Gimana maksudnya? Ya mendengkur. Hah? Aku tuh masih denying gitu, kayak yang nggak mungkin gitu ya. Terus iya bener loh gitu. Terus suami aku akhirnya sampai rekam pada saat aku lagi tidur gitu ya. Direkamin tuh, pas besoknya diliatin, Bun, nih dengerin, mau denger nggak? eh, Kamu tadi malam tidurnya kayak gimana? Pas aku denger tuh, iya dong, mendengkur teman-teman. Memang nggak keras, tapi ya cukup ganggu ya, apalagi mungkin buat suami aku yang memang tidurnya tuh lebih lambat dari aku gitu ya. Terus aku kayak yang, wah, kok bisa ya gitu ya. Tapi karena aku khawatir sama suami aku, kayak takut keganggu atau jadi ilfeel aja gitu ya, aku nggak mau ganggu dia tidur gitu. Jadi akhirnya aku cari solusinya. Akhirnya seperti biasa, ada marketplace andalan sejuta umat. Akhirnya aku googling di Shopee, terus aku search aja gitu, asal kayak anti mendengkur gitu. Ternyata ada dong teman-teman. Jadi langsung aku check out aja, aku beli gitu ya, biar ya pengen coba aja lah gitu ya. Akhirnya udah dateng, terus kayak oke, okay, ayo kita coba. Alatnya dateng nih ya. Kalau kalian mau lihat, alatnya tuh kayak gini, kecil banget teman-teman nih. Jadi ini tuh casingnya ya. Jadi dia datang tuh dengan casing kayak gini. Kita buka, nah alatnya tuh gini, cuman gini doang. Sebenarnya aku juga kayak underestimate gitu ya awalnya, iya gitu ini bisa berhasil, tapi ya kita coba. Nah, tuh setelah dibuka tuh alat itu kayak gini teman-teman. Jadi ini tuh ada nih, ada dua magnet gitu ya. Ini tuh dari plastik, plastik lembut gitu, kayak semi karet gitu ya, kayak lentur. Nah, itu ada dua buah magnet ini sama ininya gitu. Jadi dia elastis banget gitu. Nah, lihat ya teman-teman. Nah, awalnya sih aku kayak ayo udahlah, ini mah iseng-iseng aja lah gitu ya, beli gitu. Mudah-mudahan bisa jadi solusi, tapi kalau enggak pun ya udahlah, toh ini harganya pun cuman berapa coba teman-teman ini. Udah dengan casing. Kalau ini sih plastik keras gitu ya, tapi cukup kuat juga, bukan yang plastik yang fragile gitu ya. Itu kuat juga lah dia. Tuh, jadi gampang banget dibawa-bawa gitu. Masukin ke tas gitu. Terus ininya juga kayaknya plastik yang karet yang lentur gitu ya. Ini harganya teman-teman cuman 7.500 aja, bayangin. Nah, awalnya memang aku ada estimate, tapi setelah aku coba teman-teman nih, aku jelasin dulu ya cara pakainya ya. Cara pakainya tuh tinggal dimasukin di antara hidung kita. Gini. Udah kayak orang India gak sih? Tapi ini memang kelihatannya kayak lucu ya, kayak bohong gitu ya. Tapi aku coba pertama kali itu langsung coba, aku bilang sama suami, coba nanti tolong dengerin ya, apa aku mendengkur lagi atau enggak. Yang pertama yang aku rasain pas tidur pakai ini tuh ya, kayak awalnya sih kayak ya kagok lah gitu, kayak apa sih ini, ada yang ngehalangin gitu ya. Tapi begitu aku coba terlelap, aku sih sebenarnya orang yang gampang tidur ya. Begitu aku terlelap, aku tuh ngerasa kayak
kok pernafasan tuh jadi lebih lega, lebih kayak walaupun ada yang ngehalangin ya, tapi justru malah jadi kayak lebih bisa narik nafas dalam, terus kayak enak aja. Terus akhirnya terlelap. Besoknya aku confirm dong ke suami, "Pak gimana Pak? Tadi malam udah?" "Iya dong, enggak mendengkur." "Seriusan?" "Serius." Wow, bayangin ini si alat kecil yang kayak orang India ini tuh ya, atau kata suami aku sih kayak sapi, kayak anting sapi gitu. Aku belum pernah sih lihat sapi yang pakai anting, tapi menurut suami aku iya ada sapi yang pakai anting gini dulu gitu ya. Nah, walaupun kelihatannya kayak aneh gitu, tapi berhasil teman-teman. Jadi kayak dengan harga 7.500 kamu pakai alat ini, kamu bisa tidur lebih nyenyak, dan yang pasti adalah tidak mengganggu tidur pasangan kita atau tidur roommate kita ya. Nah, untuk yang udah punya pasangan ya mungkin nggak ngeganggu suami. Untuk yang masih tidur sama anaknya, jadi anaknya juga jadi nggak ngeganggu. Untuk yang mungkin tidur sama kakaknya atau adiknya gitu ya, jadi ya nggak keganggu gitu. Jadi dengan 7.500 ini menurut aku ini solusi banget banget. Kenapa aku bikin video ini? Aku pengen sharing ke kalian karena ini tuh aku rasain banget kayak ya oke, ini aku harus sharing karena ini sesuatu yang amazing, yang mungkin ada beberapa orang di luar sana yang mungkin juga memerlukan gitu ya, karena kan memang mendengkur itu eh, apa namanya, kadang nggak bisa dicegah, kadang kelelahan atau apa gitu. Nah itu solusi banget teman-teman. Jadi walaupun kelihatannya, aku coba pakai lagi ya, kelihatannya kayak agak aneh gitu ya, tapi toh kan ini dipakai lagi tidur, nggak dipakai jalan-jalan ke mall teman-teman. Jadi ya kalau lagi tidur ya nggak apa-apa lah, suami kita lihat kita pakai aksesoris baru gitu ya, yang pasti nggak mendengkur. Nah kalau sekarang sih mungkin karena nggak tahu ya, apa karena efek anestesinya udah nggak ada atau gimana sih, untuk saat ini sih memang aku udah nggak mendengkur lagi. Jadi aku udah nggak pakai alat ini. Cuman kalau aku kayak kelelahan atau ya kecapean seharian, udah main gitu ya atau udah pergi gitu, kadang katanya sih masih suka mendengkur. Jadi untuk pencegahan sih, aku kalau misalnya udah capek atau udah gimana, jadi malamnya tuh udah langsung good night gitu, langsung pakai anting hidung ini. Dan suami aku juga seneng karena nggak keganggu tidurnya gitu ya. Aku juga enak tidurnya karena lebih terlelap aja, lebih nyaman. Nah gitu teman-teman, aduh jangan sampai keenakannya pakai ini gitu teman-teman. Sharing aku kali ini, pokoknya aku rekomendasi banget alat ini. Kalian cari aja alat anti mendengkur gitu di Shopee, mungkin banyak ya harganya atau jenisnya. Kalau yang aku beli sih ini harganya sekitar 7.000, iya betul 7.500. Yaudah, takut videonya kebanyakan, sampai sini dulu ya teman-teman. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe. Sampai ketemu lagi. Assalamualaikum.